Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Dr. Jane Ansah funa ayimike chala mwamba. Amene kuti walandira Dr. Jane Ansah pano pa Bodero ayimike chala mwamba. TPP oye! Kuyambirira nimafuna nipeleke ulemu kwa Right Honorable Dr. Jane Ansah, the incoming Vice President of the Republic of Malawi, 16 September 2025. Siti kujosera suromene. Kini oye. Maule mwena onse akali mwao mwake. Ulemu wamaliza ndipo wa ukulu upite kwa mafumu atu. Naona mafumu pano 90 chakuti sonyeza kuti kuno talandiridwa. Mawanga sambiri nimafuna ndikuze ni chimene ine Atabi Muhango ndi amzomera ngwira chimene tabwerera pano mama wao Professor Arthur Peter Mutharika watituma kuti tenganani ndi Dr. Jane Ansah ndifuna akaponde pa Bodero. Ndifuna moni kwa nanga apa Bodero. Ndiye bali ena achikangawa ndizi mwana wawo uyu kadazi waja ndaramai akufuna azinena zinthu zosakhala bwino. Ndani mafuna ndikuuze kuti Dr. Jane Ansah ndi nani? Dr. Jane Ansah ndi mzimayi amene acheya lakini muluzi anamusankha kukhala High Court Judge. Lakini muluzi mweyo anasankhaso Dr. Jane Ansah kukhala chairlady wa National Compensation Tribunal kuno ku Malawi. Ndikulemba bakili muluze kubera malemu Bingwa Mutharika mzimu wawo use mumtendere. Anasankha Dr. Jane Ansah kukhala Attorney General. Attorney General ndi mzimayi yekhayo Malawi muno amene anakhalapo Attorney General. Ndi mzimayi yekhayo Malawi muno amene ali ndi PhD Supreme Court Judge. Ndifuna kuti Dr. Jane Ansah kubera Professor Arthur Peter Mutharika anasankha Dr. Jane Ansah kukhala chairlady wa Malawi Electoral Commission. Ndikunena na president atatu kusankha munthu emweyo mipando yaikulu yokayoka. Bali mpe baba malonda atu wa mugula simugula kutagula nyike dala mwamba ziko watu wamene wafika pansanza atakwera alepera zizobisa mukatumiza mwana ku skulu mafuna kuti achite bwino akonze mayeso apiteso klasi ya pamwamba chirocho atakwera mena malowa mboma sopo wanima anani 50 kwacho pano sopo ndama zingapi takwera mena malonda boma soya pieces anali 100 kwacho pano ndama zingapi takwera mena malira boma mafuta mafini session na mapezeka 600 kwacho pano mafuta kupezeka ndama zingapi takwera mena kalanda boma kusipatala watu kunani
Bimunde machachagu chakwera wakoza walepera amenani pano amamvanga tineyo kuwawa mmene vice president watu sawa Chilima anafera anyike jana mwamba amanyawa afuna azazi wachilungamo chimechina chitika kuzikangawa ndikufunani zonse zabwino ndikasika pano ndikuyimbira adati phone ndikuwauza kuti adati mtima mawu ndikusowa kuti adati sabwera kuno ene mumva koma ndikuwauza kuti mtima mawu maonda athu kubolera wagulidwa kale. Yehova chakutanga tikumuungani chifukwa cha kuendesa makora varongozi vitu kuzakafika pamalo aya. Yehova munthowa muli Pinandi kweni dawona ukulu winu chifukwa amama vajeni ansa mafika nao makora pamalo aya na walendo wao wose. Yehova chakuyoya ni Pinandi chomene kweni imwe mkumanya masuzi walaise mukati mcharubisi cha Malawi. Yehova njara yembora kumara. Yehova kukwera kwa katundu vantu ngalama waliche kwa kutondeka cha mtu wakule ndipo tawana vino tukugona waka chakula tiliche chili chose chakukwera wa Yehova. Lekani kwa nyengo hii wa Yehova tukuchema wako winu titangilirani pa kuswala mlongozi uyu wangamaze masuzu ake. Yehova nangu tingayoya ise imwe mkumanya kale ipitikulira ise chifukwa isitikuyoya tikulasya kuwalo imwe mkulawisa mkati. Yehova walongozi wini wose awayimirepa isanko ichi mukuwamanya ndimwe Yehova kwamba kwawo na kumala kwawo mukuwamanya ndimwe Yehova. Tikulomba Yehova mungatirekanga musuzo iyi chara kwizina malongozi awa wa Yehova tisolerani mulongozi uyongamanya kuti masuzo awa gafike kwa umaliro. Tikumanya Yehova kuti masuzo ngakumana chara chifukwa charo ichi nchakutembeka na imwe kufira pachiyambi kweni pali visuzo vinyake hivyo tingavimaza njana kukwera kwa katundu tikufumbika ulongozi wenecho mpanira wa utuwamase hivyo. Yehova tikuwapeleka walongozi winu kuti mwatangirire ndimwe ndipo panyengo ichi kuti khalani pakati pitu apo tipulikenge uthenga uwatinyamulira walongozi awa. Yehova njirani mkati mumtima waliyose ndipo titerezge na kumanya umuishe tingazakasankhira pa 16 Septemba. Zose Yehova tikukuleka mwoko winu mwambe nase na kumala nase mumtende winu taromba mzina la Yesu Kristu, amen. Temba matemba chikulo maembe umawafuta mafumu unaniua chikulongola kuti mama naitona boto utajeni ansa mwapokeleka kuno kupolelo wantu awa na njala na kuti wapulike kufumira kwa imwe wantu awa watambuzika nyango itani mafumu ya fuma ya Nandi kuti zikapulike kuti imwe pamoja na Profesa atapita Mtarika kweniso eno kita kufa jihana mapanga mabuti mwapulenda huu pangala kuli mwana winu uyawaimilia naye walipele pano munyengo inu mumulongolenge paniso takumatilo wale mazwaya Bwana pakukolela nako ise
nga mpisanile yayi kukolana kwitu walukolana nako Profesa Altapita Mutharika na Right Honorable Enoch Kamzinga Nchihana. Kuti running mate wao ni Right Honorable Dr. Jenny Ansa. Mambo ukolana kwa kwitu Right Honorable Enoch Kamzinga Nchihana. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.